Паян Шупашкарта Раҫҫей ял хуҫалӑх банкӗн Чӑваш Енри уйрӑмӗн ҫӗнӗ офисӗ уҫӑлчӗ. Малашне финанс учрежденийӗ пулӑшнипе хушма инвестици проекчӗсем пурнӑҫа кӗртме, ҫурт-йӗр условийӗсене лайӑхлатма тата хушма ӗҫе пурнӑҫлама май ытларах пулӗ. Банк филиалӗ регионти 134 пин клиента пулӑшупа тивӗҫтерет. Уйрӑмах вӑл агропромышленноҫ комплексӗшӗн, усламҫӑсемпе фермерсемшӗн тӗрев вырӑнӗнче. Ҫӗнӗ офисра темиҫе ӗҫ лапамӗ йӗркеленӗ. Кунта ипотека кивҫене илмелли центр та, финанс консультацийӗн пӳлӗмӗ те, клиента харпӑр хӑй тӗллӗн пулӑшу тивӗҫмелли вырӑн та пур. Банк ӗҫӗ-хӗлӗпе Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Олег Николаев та паллашрӗ. Савӑнӑҫлӑ уявра вӑл «Фермер шкулӗ» проектпа килӗшӳллӗн вӗреннӗ усламҫӑсене тӗрев укҫине тивӗҫнине ҫирӗплетекен сертификатсемпе хавхалантарчӗ. Ял хуҫалӑх енӗпе ӗҫлекен банкӑн авторитечӗ кунран-кун ӳссе пырать. Мӗншӗн тесессӗн унӑн тӗп акционерӗ, паллах, патшалӑх пулни пирки ку. Унсӑр пуҫне ҫак банкра тӗрлӗ енлӗ ҫӗнӗрен те ҫӗнӗ продуктсем яланах уҫӑлса пыраҫҫӗ. Малалла та, ман шутпа, пирӗн самаях нумай ӗҫсем кӗтсе тӑнӑ пирки ҫакӑн пек офис уҫӑлни ҫынсене валли татах та нумай пултарулӑхсем уҫса парать.